Soldados, todos y cada uno de ustedes conocen el esfuerzo y las dificultades por las que hemos pasado. Llegar hasta aquí es bastante, pero nunca suficiente. El enemigo espera, y espera bien armado, señores. Son la esperanza de la América. Todos y cada uno de ustedes llevan consigo lo más importante, la libertad. 300 años de masacre y de barbarie tiñen nuestra tierra de sangre. Pero hemos venido a decir basta, se acabó. Soldados, se me llena el corazón al ver tantos guerreros dispuestos. Nuestros hijos y los hijos de nuestros hijos recordarán este momento con orgullo, porque le dejaremos una tierra digna de ser vivida, donde puedan sembrar, crecer y prosperar, libres de toda cadena, donde cada hombre puede elegir su destino, sin importar su color, su linaje, su procedencia, ni qué carajo. Porque todos somos iguales ante el Supremo, así como somos iguales ante la muerte. Porque cualquier hijo de mujer merece ser libre de una vez y para siempre. ¡Seamos libres! ¡Que lo demás no importará! ¡Viva la patria! ¡Viva la patria! ¡Viva la patria! Del Plata, Mendoza, de Santiago a la Lima Argentina, fue sembrando en la ruta laureles, a su paso triunfal San Martín. San Martín, el señor de la guerra, por secreto designio de Dios, grande fue cuando el sol lo alumbraba, y más grande en la puesta del sol. Padre Augusto del pueblo argentino, héroe magno de la libertad, a su sombra la patria se agranda en virtud. ¡Viva San Martín! En trabajo y en paz. Tu nombre honra y pres de los pueblos del sur, asegure por siempre los rumbos de la patria que alumbra tu luz. De la patria que alumbra tu luz. ¡Viva la patria!